hla, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA Falam Service. Gospel Ca Thianghlim siarnak. Matthai tumpi 10, a fate 1 ihsin 7 tiang. Jesuh in a dungthluntu 12 kha hmunkhat ah a ko ih, thlarau ṭha lo dawihlo theinak le natnak le damlonak a phunphun damter theinak huham a pek. Dungthluntu 12 ih hmin pawl cu hmaisabik ah Simon, Piter timi le a nau Andru, Zebedi fapa Jeim le a nau Johan, Filip le Bartholomew, Thomas le siahkhawngtu Matthai, Alfias fapa Jeim le Thaddeus, phunṭantu Simon le Jesuh a zuartu Judah Iskariot tla an si. Hi 12 pawl cu Jesuh in a thlah ih ṭha tein thu a cah. Jentail ram le Samaria ram sungih khuasung ah va lut hlah uh. Cu hnakin a hlomi tuurun Israel mi pawl hnenah nan feh pei. Feh uhla vancung uknak a nai zo, tiah va sim uh. Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Rak suak lo men sehla maw, dungthluntu ih Zakaria, a renmi a Bawipa cu sumhnam bangin zuar men maw? Sum le saw duhtuknak ih sual tinkim hrampi a si. Mihrek an duhtuk ruangah zumnak pialsan in an tla. Sumpai nei tam hi zumtu ih kan nunsan le damsan a si lo. Jesuh Khrih le Thuthang ṭha sawn a si. Kan hawl ih kan buaipi hmanah duhtawk thei ih cawl thiam uhsi. Kan nun uktu siter lo ih Thlarau Thianghlim in kan nun in uk sawn seh. An sim ṭheu thuanthu roling, Pathian tir Balaam cu sum le pai a dawi ruangah a lak cangin nun sim e. A thuanthu duhnung lo pi, tangka duhnak in a sia. A poi e, a poi tuk e, zumtu hrial dan thiam uhsi. Sumpai nei tam hi zumtu ih kan nunsan le damsan a si lo. Jesuh Khrih le Thuthang ṭha sawn a si. Kan hawl ih kan buaipi hmanah duhtawk thei ih cawl thiam uhsi. Kan nun uktu siter lo ih Thlarau Thianghlim in kan nun in uk sawn seh. Sumpai in rualpi hawl uh, vancung ah nan ro khawl uh. Pathian lungawi zawng a ṭuan, mithlo a hnen ih hruai thleng. Sumpai hi man thiam ahcun Khrih ram hrangah a sunglawi. Hmanseh hman thiam lo ahcun Jesuh hmel khentu a si. Bawi Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Tuihsun ni tiang nunnak damnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thangṭhat tlang u sih. July ni 8 sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Matthai bung 10 cang 1 in cang 7 a si. Cang 1nak le cang 7nak ka run siar ding. Jesuh in a dungthluntu 12 kha hmunkhat ah a ko ih thlarau ṭha lo dawihlo theinak le natnak le damlonak a phunphun damter theinak huham a pek. "Feh uhla vancung uknak a nai zo," tiah va sim uh. Tuihsun ih kan ngaimi Thuthang ṭha sung ihsin kawhmi le thlahmi kan si timi thulu thawn thlarau thazaang hlawm aw tlang u sih. Jesuh Khrih in dungthluntu pawl 12 a ko ih cuvek thotho in zumtu kannih khal kan zatein in ko. In kawhnak cu kanmai ṭhatnak ding hrang a si. Minung nih pakhatkhat midang pakhat kan ko a si tikah hnaṭuan fial kan duh, culo sile bomnak dil kan duh, kan ṭul ruangah kan ko. Curuangah Jesuh in in ko ti hnuhnu cun a lakmen in in ko lo, duhsan nei zetin in ko. Minung pakhat si dingin in ko ih Khrihfa pakhat si dingin in ko ih in kawh hnuhnu cun thuzirh in duh a si ding, hnaṭuan fial tla in duh a si ding. Curuangah Bawipa ih in kawhnak hi kannih in sunglawi tein kan let ve ding, awi kan ti ding, kan pan ding. Ziang ruangah tile in kotu hi kan rualpi men a si lo ih kanmah in sersiamtu Bawipa in in ko timi cu a sunglawi tuk. Curuangah Jesuh Khrih in nang le kei in ko ti cu kannih in in sersiamtu, nunnak in petu in in ko. Ziangtlukin a aw a thlum, ziangtlukin a sunglawi. Curuangah in kotu hi in sersiamtu a si ruangah in kawhnak awnem kha thei in pan vurvo u sih, pan lohli u sih. Jesuh Khrih in a dungthluntu pawl a kawh tikah an pan ve. Jesuh Khrih in huham a pek, sunlawinak a pek, hminṭhatnak a pek, cahnak a pek. Cucu a dungthluntu pawl anmai sinak ih an tlin lomi kha thlarau cahnak, thlarau ih thianhlimnak le mawinak kha Jesuh in a pek. Curuangah cumi laksawng pe dingin in ko ve. Kannih khal Jesuh ih in kawhnak aw kha kan thei ih amah kan zum, amah kan pan zo. A dungthluntu pawl an comi laksawng kha Jesuh Khrih in in pe ve. Curuangah in kawhnak aw te kha nitin in thei in Bawipa ih kawhnak aw kha kannih khal in letrul in amai in pekmi huham, cahnak, sunlawinak, hminṭhatnak kha nitin a cotu kan si. Ziangtlukin a sunglawi in, ziangtlukin man a nei. Cun ziang ruangah in ko tile khai amah ih huham le cahnak le sunlawinak in pek lawng kha si loin amai nun cawng ding le amai hnen ihsi nunzia zir dingin in ko, in sawm. A dungthluntu pawl kha voikhat a kawh lawng si lo, amai hnenah kum 3 rori training a pe, tinṭan a pe. Ziangti thinlung put neih ding, ziangti ṭong ding, ziangti nuncan ziaza neih ding pawl kha a zirh. Curuangah Jesuh ih in kawhnak, zumtu pakhat kan sinak, Khrihfa pakhat kan sinak hi Bawipa ih nunzia cawng ding le thlun rero ding ih kawh kan si. Voikhat kan zum ih kumkhua nunnuamnak ka ngah, vancung ram cu ka ta a si kan tinak kha a tawk hrih lo ih nitin kan nunnak ah Bawipa ih nunzia kha cawng rerotu, thlun rerotu kan si ding hi Bawipa ih in kawhsan cu si. Jesuh vek rori cun kan famkim thei lo ding he, kan thinlung put seh, kan ṭong seh, kan ziaza seh. Sihmansehla a cang thei patawp le kan zuam thei tawk cu Jesuh Khrih kan duhdawtnak, in kawhsannak thei in kan zuam rero dingmi khi a si. kan zuammi parah kan tlin lomi, kan famkim lomi kha Bawipa ih thluasuah in in bet ding a si. A dungthluntu pawl a kawh lai ah ngakaitu tla an um, siahkhawngtu tla an um, a phunphun an si ih an famkim lamlam lo. Jesuh Khrih in huham a pek ih amai hnen ih zir dingin a ko ih Jesuh Khrih in khai a dungthluntu pawl a kawhsan kha Pathian lamah, zumnak lamah, thlarau lamah an zir dingmi, an bet awk rero dingmi, an nun cilh dingmi kha tampi Jesuh in a zirh bet. Cucu in kawhsannak a si. Curuangah nitin ih kan nunnak ah in cawisang dingin in ko, thluasuah pe dingin in ko, amai nunzia, amai khuakhanzia, amai lungput vek ih nung ding le thinlung nei ding ih in kawhnak khal hi nitin a theitu, a awitu, a pantu, a cawngtu si ding hi Khrihfa pawl ih kan hnaṭuan a si, kan ṭuanvo a si, in kawhsannak a si. Cuihsin a dungthluntu pawl kha amai hnen ih a kawh lawng si loin a thlah sal. "Feh uhla vancung uknak a nai zo tiah va sim uh, va phuang uh," a ti. Jesuh Khrih leilung ih a ra ṭum hrimhrim khan amah ih uknak kha a rak keng ih minung in famkim tein kan cohlang thei hrih lo. Sihmansehla, nuam tete, nuam tete kan lak thei zat, kan co thei zat kha hram a thok rero zo. Jesuh Khrih a zumtu le amah a cotu in cuih Bawipa Pathian ih uknak, vancung uknak kha kan thinlung le kan nunnak ah Bawipa ih uknak kha kan co rero, hram a thok. Cucu vancung ah a famkim lai dingmi a si. Cuih uknak cu va phuang uh, va sim uh, va nunpi uh tiah in thlah sal. Curuangah kawhmi khal kan si, thlahmi khal kan si. Hi leitlun kan nun sungah Jesuh Khrih kan Bawipa kan Pathian a si zia le a uknak hi pumpak ih kan nun ah siseh, kan innsungsang ah siseh, kan Khrihfabu le kan pawlkom awknak ah Bawipa ih uknak, Jesuh Khrih ih lalnak kha, siangpahrang a sinak amai uknak kha kannih in a thuneihnak kha kan nunnak ah neiter uhsi. Kan innsungsang ah a thuneihnak kha lalter uhsi. Cucu vancung uknak hram a thok rero zo. Vancung uknak ah cun remnak, daihnak, lungawinak, hnangamnak a khat. Cumi hi nitin kan nunnak ah a hram thokter in nungter uhsi. Cuticun leilung tlun ih kan nunnak ah kan ṭongkam ih kan phuanmi a um ding, kan nuncan ziaza ih kan phuanmi a um ding. Cucu feh uhla vancung uknak a nai. Cumi vancung uknak kan ṭongkam in siseh, kan nuncan ziaza in siseh, a phuangtu kan si dingah Jesuh khal in in thlah a si. In kawhnak aw thei in in thlahnak san nitin Khrihfa kan hnaṭuan le kan nunzia khal hi peh vingvo uhsi. Jesuh, ka tuahmi kip ah hlawhtlinnak cu in zoter zo. Jesuh, danglam lo duhdawttu, sim thei lo duhdawtnak thawn in kumkhua in duhdawttu. Jesuh, ka hrangah ṭha bik, tahṭhim thei lo duhdawtnak, kei ka hrangah cahnak. Minung sinak in si thei lo mi hmuai, Jesuh hmaika ah thleng cu. Thlarau cahnak thawngin cang thei lo mi a um lo. Ka ṭulsam bikmi Jesuh, nunnak le lamzin thutak. Ziangkim a siamtu, ziangkim a neitu, kei ka lam ah na ṭannak cu ka nunnak a famkim zo. Ka lungtli tum a kim zo. Bawipa, na hmaiah kei ka um ahcun ka tuahmi kip ah hlawhtlinnak cu in zoter zo. Minung sinak in si thei lo mi hmuai, Jesuh hmaika ah thleng cu. Thlarau cahnak thawngin a cang thei lo mi a um lo. Minung sinak in si thei lo mi hmuai, Jesuh hmaika ah thleng cu. Thlarau cahnak thawngin cang thei lo mi a um lo. Minung sinak in si thei lo mi hmuai, Jesuh hmaika ah thleng cu. Thlarau cahnak thawngin cang thei lo mi a um lo. Ka ṭulsam bikmi Jesuh, nunnak le lamzin thutak. Ziangkim a siamtu, ziangkim a neitu, kei ka lam ah na ṭannak cu ka nunnak a famkim zo. Ka lungtli tum a kim zo. Bawipa, na hmaiah kei ka um ahcun ka tuahmi kip ah hlawhtlinnak cu ka ṭulsam bikmi Jesuh, nunnak le lamzin thutak. Ziangkim a siamtu, ziangkim a neitu, kei ka lam ah na ṭannak cu ka nunnak a famkim zo. Ka lungtli tum a kim zo. Bawipa, na hmaiah kei ka um ahcun ka tuahmi kip ah hlawhtlinnak cu in coter zo. Thleng a harmi nuntuzia. Nunnak nei lomi thil pakhat kha na duh vekin rem tla na rem thei men. Mi pakhat ih nuntuzia kha thlengter ding zuam hlah. Innsang khat sungih a ṭhanglian tlangtu suahpi unau ciocio hman an nuntuzia an bang aw lo tla a si thei men. Midang pakhat kha na thinlung ruahnak thawn bang aw ding timi cu ziangtilam hmanin a cang thei lo. Ka kut sung a thlen le a thleng aw leh ding tiin olten ruat hlah. Veikhat a sual a si le ngaidam aw. Minung timi cu sual nei lo timi an um lo. Veihnih a sual tikah tansan aw. Ziangtikhal ih thleng a theih lomi sungah minung pakhat ih nuntuzia pakhat a tel. Cuih ruangah kei khal in nangmah ka lo duhdawt bik. Ka nunnak neitu, ka nun lam hruaitu, ka siangkim na si. Sersiammi thil zate hnakin Bawipa Jesuh ka duh sawn i, leipian hlan in in hrin in hawl suak zo. Pathian vorhlam ah hmun in dil sa, van in sungtel ka si e. A kawh ciami ka si, amai hrangah. Ka thih ai ah a thi, ka tuar ai ah a tuar zo. A dinhmun nuam tlansan in ka hrang zonzainak a tuar. Cuih ruangah kei khal in a sulhnu ka thlun sin ding. Milian ah in tuah, mifim in siter, a sunlawinak hrang. Sersiammi thil zate hnakin Bawipa Jesuh ka duh sawn i, leipian hlan in in hrin in hawl suak zo. Pathian vorhlam ah hmun in dil sa, van in sungtel ka si e. A kawh ciami ka si, amai hrangah. Rocotu fa na si, Bawipa ih aan ka nem ka thei. Ka phu lo ti thei cingin lungawi in zai hla ka sa. Hnangamnak, ralṭhatnak, theithiamnak khal in pe zo. Hi tluk lainattu, zawnruattu ka nei, mi thluasuak ka si. Sersiammi thil zate hnakin Bawipa Jesuh ka duh sawn i, leipian hlan in in hrin in hawl suak zo. Pathian vorhlam ah hmun in dil sa, van in sungtel ka si e. A kawh ciami ka si, amai hrangah. Sersiammi thil zate hnakin Bawipa Jesuh ka duh sawn.